Bonjour à tous. Alors, nous allons voir aujourd'hui ensemble le cours sur le calcul de primitives. Alors, commençons tout d'abord par la notion de primitive. Donc, on considère une fonction petit f continue sur un intervalle grand I. On appelle primitive de petit f sur I la fonction grand f, telle que grand f' de x est égal à f de x. Voilà. Ainsi, pour prouver qu'une fonction grand f est une primitive de petit f, il suffit de trouver une fonction grand f telle que, en la dérivant, donc en calculant grand f' de x, on retombe sur petit f de x. Alors, par exemple, on considère la fonction f de x est égale à 2x. Donc, pour trouver une primitive de 2x, il suffit de trouver une fonction grand f telle que lorsqu'on va la dériver, on va retomber sur 2x. En l'occurrence, on va avoir grand f de x est égal à x au carré. Si on dérive grand f, donc grand f' de x est égal à 2x qui correspond à f de x. Ainsi, on peut dire que grand f de x est égal à x au carré est une primitive de 2x. Alors, autre exemple, on considère une fonction grand f définie sur 0 plus l'infini par grand f de x est égal à x ln de x moins x. Alors, on veut montrer que la fonction grand f est une primitive de la fonction ln. Donc pour cela, on va démontrer que grand f' de x est égal à ln de x. Alors, grand f' de x est égal. Donc la dérivée de x ln de x en tant que produit, ça va être égal à ln de x plus x fois la dérivée de ln de x, c'est-à-dire 1 sur x. Moins 1. On va avoir ainsi ln de x plus x fois 1 sur x, ça fait plus 1, moins 1. 1 moins 1, il se simplifie. Et donc, on montre ainsi que grand f' de x est égal à ln de x. D'où grand f est égal à x ln de x moins x est bien une primitive de la fonction ln. Alors, théorème numéro 1. Soit une fonction f admettant une primitive grand f sur i, alors toute primitive grand G de f sur i est de la forme grand G est égal à grand f plus k. Donc ce théorème permet de montrer qu'il existe une infinité de primitives d'une fonction petit f définie à une constante près. Par exemple, donc, on a vu que grand f est égal à x au carré est une primitive de la fonction petit f est égal à 2x. Donc si on forme cette fois-ci grand G de x est égal à x au carré plus 3, par exemple, et si on dérive cette fonction, donc grand G' de x est égal à 2x plus la dérivée de 3 qui est égale à 0, donc 2x ça correspond exactement à f de x. Donc grand G est également une primitive de la fonction petit f. Donc on a montré ainsi qu'il existe une infinité de primitives grand f d'une fonction petit f définie à une constante près. Par contre, à travers le théorème numéro 2, on va montrer qu'il existe une unique primitive grand f d'une fonction petit f qui vérifie une condition initiale, c'est-à-dire grand f de x0 est égal à y0. Alors, c'est l'objet du théorème numéro 2, donc soit une fonction f admettant une primitive sur grand I, et x0 et y0 deux réels, il existe une unique primitive grand f telle que grand f de x0 est égal à y0. Par exemple, si on considère le même exemple que précédemment, on a f de x est égal à 2x, et on cherche la primitive de petit f qui vérifie grand f de 2 est égal à 3. Alors si grand f est une primitive de petit f, alors grand f va s'écrire sous la forme grand f de x est égal à x au carré plus une constante. Et à travers la condition initiale qui nous est fournie, on va déterminer la valeur de cette constante. Donc grand f de 2 est égal à 3, si seulement si. Donc on a 2 au carré plus k est égal à 3. On en déduit ainsi que k est égal à 3 moins 2 au carré, donc 3 moins 4, ça fait moins 1. Ainsi, l'unique primitive grand f de la fonction petit f qui vérifie grand f de 2 est égal à 3 et la fonction grand f définie par grand f de x est égal à x au carré moins 1.